posachedwa apa tikupatsirani zimene ayankhula mayi Abidamia amene ali mkazi wa Malemu Sidiki komanso ndi deputy vice president wa chipani cha MCP Lero pamene president wa dziko lino Dr. Lazarus Makafe Chakwera ali ku Chikwawa. Kuno ku Chikwawa a president mafumuwa akuti nthawi imene muli kuno athokoze zinthu izi. TTC ija tsopano kuli wana opitirira 600 ndipo akuphunzira Wayankhura pano. Munapereka uthenga kwa olemekezeka amatola dzulo kunena kuti TTC magetsi sakuyaka. Amatolawo dzulo ayankhula naye kontrakita atitsimikizira lero kuti nkhani imene akuthana nayo. A president nkhani imene mwakayendera ya Shire Valley Transformation Project mafumuwa akuti zikomo kwambiri. Komanso nkhani ya ma secondary school amene akumangidwa ndimamva awoyi ndi chomanika okha kuti ali pati iwo akukamba za ma secondary school atatu kuntunda kukha kuja. Koma a DC akuti mboma muno kuli ma secondary school ochuluka amene amangidwa akuthokoza. Akuyembekezera ndi chimwemwe kuti kudutsa msewu wopita kwa Chapananga umene kutchedwa Sidiki Highway. Akuyembekezeranso ndi chimwemwe msewu wopita ku East Bank umene kutchedwa Gwanda Chakwamba Highway. Akuthokoza mafumuwa nyumba za polisi zimene zadzaza mu boma lino la Chikwawa. A president mafumuwa akutamva fungo lakuti njanji yafika kumalaka kuti. Ndipo akuti tsopano zinthu zikuyamba kuoneka bwino kumene akuthokoza chimenechi. Akukumbukira akatungani maseya mega farm. Akuthokoza mukamakambasa ma mega farms. Akuti kwawo kunonso ali ndi choloza. A president izi ndi zochepa zimanani mafumu akuti kunoko ndikuthokozeni. Koma nkafika hapo ndiwapemphe olemekezeka mayi Abidamia MP Chikwawa Nkombezi kuti akulandireni komanso akupempheni kuti mukhoza kutiyankhula. Mayi Abidamia. Ulemwanu wa State President Dr. Lazarus Makafe Chakwera, ulemwanu amayi watu Mai Monica Chakwera, mafumu atu ulemwanu Honorable Kunkuyu, Honorable Vera Kamtugule, Honorable Mdoka, RC di Nekiose pepani mai. A President, Honorable Kunkuyu, amanena zose zimene ndimafuna kunena komabe ndine naso. A President, pamene mumachokera kwa Ngabo paka na kuno ku border nkumaniza border post maona nseu yathu. A President, ndikudziwa kuti pakali pano muli bize ndi zambiri mufuna kuti muangira mseu ya Chapananga Highway. Ndamva kuti ndrama zabwera kale. Mukufuna kuti mangira Gwanda Chakwamba Highway. Mukufuna kuti thandiza ndi njanje. Koma kutsogolo a President kuno kwankumaniza chifukwa ndi ku border mutiganizire mseu yathu yochekera kwa Ngabu mpaka na ku border. Tamanga kale police border post konko kuti anthu athandizike. Anangasi atsikanatu amangotengedwa kumagulisidwa konko. Zambiri zimachitika kuno. Ng'ombe zathu kumabedwa. Ndi ndrama zanu za Constituency Development Fund natenga ndrama namanga police border post. Komanso a President tikuthokozeni chifukwa mukufuna kuti mangira manyumba a polisi kwa Ngabu. Manyumba 10 kwa Ngabu ndi kunonso ku police border post ya Nkumaniza mukufuna mutithandiza. A President tithokoze ma ICT center mutimangira imodzi komanso ndamva kuti kuli ma ICT center okwanira 3 amene akubwera kuno ku Nkombezi constituency. Tithokoze pamene pa President. Ma school block amene amanena Honorable Kunkuyu amene akumangidwa kuno ku Chigubudu School, Chituwi, Nsinje na Mapovu ndi Nkumaniza ndi Chambuluka. Chimene chikwavuta mafumu ndi Nchenga. Koma Nchenga tikatenga
ku CDF yathu komanso ife ngati ma MP ngati nduna tiyenda kutenga ndalama za mtumba mwathu kwathandizaso mafumu athu kuti amange ma school block amenewo. Koma tithokoze a president for kuno kwakhala ma president ambirimbiri ma school block sanambe kumangidwa ngati mwena kumangidwa pakati pano. A president tithokoze kunena zona mukutithandiza and tilibe mawu sitina kukuyembekezera kuti kuno mutithandiza ndi zitukuko zosiyana-siyana. President RC ndi amfumu Gabo amadandaula manena za njala. Ndizoona kuno kulowa shiri aliyesa kudziwa. Malawi yose kudziwa. Inunso a president mukudziwa kuti kuli njala kuno and mukudandaula pa nkhani ya njala. Tinakhala tonse, tinakhala basi kugwirizana kuti kuno mukufuna kupereka amanena kuti apereka 85,000 bags. Si 85,000 bags yokha. A president manena kuti mutithandiza 85,000 bags times 5. Ndekuti mwezi iliyonse mafamily osiyana-siyana azilandira bagi imodzi. Koma tinakupemphaniso pa nkhani ya UBR kuti a president UBR tikuthokoza kuti matipasa chimanga. Koma vuto lake kuno program ya UBR chimanga chikangobwera ndekuti family yolemera kale ikulandira ma bag 4 kapena 5. Mupeza akulu amene ali ochenjera kwambiri amakagwiza ndi anthu ena amene anabwera zalembesa kuti azilandira. Nde ovutikitsitsa kuno a president sakulandira moyenerera. Nde nkhani imeneyo a president ndimene ndikufunitsitsa kuti mutithandize chifukwa mutithandiza chimanga chibwera 85 times 5 ndiyo kwanira president tikutha tithokozaso. Koma nkhani ya UBR imeneyo ikoza kuti onongesa kuona kuti anthu osavutikitsitsa ndi amene akulandira. Ndi a president chonde nkhani imeneyo tikale pasi ndi local government kuti atithandize pa nkhani imeneyo. Ndikukhala busy ndi Dodma ndi a DC athu kukamba nkhani imeneyo. Anandilonjeza kuti yayi takambirana kale ndi a president ayimva kale. Nde chonde ndimene ndikudandaula basi zimene zikangotheka ndekuti ndikudziwa kuti basi tu nkhani ya njala yatani yatha chifukwa ovutikitsitsa alandira anthu ena tikoza kugwira ntchito a president. Sikuti chilichonse tizingotenga zina ndi zina ifeso tizigwira ntchito a president. Zikomo kwambiri a president. Nkhani ya railway a president timayikambaso tikusangalala kuti bwera ndamva kuti yafika kale pamala kapa. Imeneyo kulowa shiri kuno tikuifunikitsitsa chifukwa anthu akakhala ndi ntchito food for work ndekuti tichepesa mavuto athu kuno kulowa shiri. Anthu okoza kuyamba kumanga ma warehouse kusunga katundu yawo yochokera ma wagon. Nde a president imeneyo tionetsetse kuti ndikudziwa kuti matiuza kuti yayi posachedwa pompa muimaliza. Koma tikungopempha kuti chaka chino ikhale mwina pafupi ndi mwina bangula apa ndekuti lowa shiri yatani yalemera. A president pa nkhani ya kampeni musadandaule a president. Tikugwira ntchito tikubweretsa mavoti osati kungoona anthu abwera chonchi tibweretsa mavoti enieni kuti ino muzingopitiriza ntchito 2030 wo a president mukudziwa ntchito za manjanga. Ndikati ndigwira ntchito tigwira ntchito ndi matimu onse asimbi neki onse achipani onse tigwira ntchito kuti tionetsetse kuti 2030 basi. Mulungu akudalitse na president. Ndikuthokoza kwambiri kuti mafika kuno ku nkhumaniza chifukwa simunakhale ndi
sanko kuti ya ndikutali taona nakasi munadziwa kale kuti ndi 20 chakuti kilometers kuti ukafika ku border koma mumakonda aliyese mumaona kuti aliyese azikhala osangalala and kuno maona noka president anthu osewa abwera ndi chikondi chawo kuti akuoneni lero mulungu akudalitse na president and mutiyankhule ya president zikomo kwambiri.